Sathi khan, etu dunia te sobse bhal ki ase, etu laga moi topic loi kena ahibo. Bhal pa hunibi. Moi kotha toh lamba nokobo, 6 minute he kobo, 6 minute. 1 saal pongjibole dibi, moi etia YouTube ola toh. 1 saal napongja tak toh moi bishi bhag 6 minute, 5 minute, 4 minute, 3 minute moi dialogue di ase. Ketia 1 saal moi par hoi jabo, hodai moi funny video dhalibo. Manu hasibole na. Aru maiki khan toh bishi hasile toh pisap bi olai toh na. Maiki khan ke toh bishi pisap bi olai di kene moi hasibo laga moi funny video banai dibo. Etu time te maiki khan toh bishi hoshiar kuri kene moi la video sabi koine etu bi janai di ase. Life te na, kineka life khushi pa thakibo, moi etu laga topic loi kena ahibo. Aro kineka life comfortable thakibo, etu laga kotha duita word loi kena ahibo. Main, aro third te tinta point loi kena ahibo aji toh. Third te, 3 number te, maiki kile tai mota logot nathaki kena overage hoi jai? Mota khan kile maiki naloi kene tai overage kineka hoi jai? Etu tinta word kobo de. Number 1 te, ama la life te comfortable life khushi thakibole nimite toh number 1, nasa cheez ekko nakhabo lage. He, tat eneka rakhibi. Number 1 te ekko nakhabo lage. Aro Isor ke hodai pratna kuribo lage, Bhagwan janibo lage, society logot thakibo lage. Apni Isor ke hodai pratna kuribo lage, time niphelabo lage, misa misi te time niphelabo lage na. Etu ase. Kineka poisa kamabo, etu dimag cholabi. Jitia life age jabo, titia life khushi thakibo na. Aro etu dunia te manu ko toh poisa he lage toh. Hoile bi poisa kamabo laga dimag kun bi nadibo, dibole bi nohoi. Kile mane apni pocket pa poisa kineka olabo, etu he dimag de toh. Apni pocket te poisa thaka toh, niju la pocket te kineka poisa ahibo, etu he dimag de. Sob jaga te, etu dunia world te, apni ke poisa kamabo laga dimag buddhi toh iman toh nadibo. Kile mane poisa kamabo laga buddhi dimag he dise koile toh, sob manu dhun hoi jabo, sob manu kun ke bi share namatibo, niju niju laga flight te berabo, helicopter te berabo, mati te bi kun bi naberabo, eneka hoi jabo toh. Etu pa sob toh poisa kamabo la dimag toh nadibo toh. Etu pa nijor pa niju he janibo lage. Poisa kamabo laga toh nimite toh first Isor janibo lage. Time important ase. Etu he ase number 1 te. Number 2 toh life comfortable thakibole nimite toh gussa nohobo lage na, angry nohobo lage, understanding thakibo lage, etu poisa thakibo lage. Jitia life comfortable thakibo, jitia life toh khushi pa thakibo. Gussa hua khan, Isor ke pratna nokora khan, poisa nathaka khan toh life comfortable kineka thakibo? Poisa bi thakibo lage, gussa bi nohobo lage, Isor janibo lage, time thik use kuribo paribo lage, jitia life toh comfortable thakibo toh. Etu ase. Sabi, etu 10 toka ase na? Etu 10 toka. Etu 10 toka toh bishi value ase toh. Dukan te jaile bi ene lobo toh na. Etu 10 toka. Etu nimite dunia manu toh kheli ase toh. Bujise na, etu 10 toka. Etu poisa nimite. Etu dukan te jaile bi ene loi lobo toh etu. Kon laga hoile bi etu laga malik nai toh. Etu kamaile hoise life toh. Etu he kamabi bas. Etu kina kamabo, etu dimag cholabi. Alag dimag ekko nacholabi bas. Etu he important ase. Moi hodai koi toh na. Shoe na, juta toh kiman dam laga hoile bi tai mati te berai toh. Hat dhalibole nohoi toh. Tai theng he dhalibole ase juta toh. Mati te touch kuri kena berabole ase. Toh dunia te etu poisa kamaile hoise toh. Na dhun manu ke bi etu he lage toh. Dukhiya manu ke bi etu he lage toh. Morning uthile toh cha khabo, bhat khabo, rati bujile toh humai jai toh. Etu he ase, dhun khan bi, dukhiya khan bi. Hoile bi, etu kamaile life toh khushi ba comfortable ba thakibo. Sabi. Aro etu bi poisa he ase, etu toh bhangi kena ase. Etu bi poisa ase toh. To etu poisa bhangi ja to dukan malik bi nalobo to, kun bi use nokuribo to, etu to. Bhangi jaise ro na. Kun bi nalobo to. Itui ase. Isu najanile to na, poisa kiman kamaile bi eneka he hoi jabo. Etu poisa bhanga nisna hoi jabo. Apni logot poisa kiman thakile bi na, eku value nai. Kile morom nai to. Isu najana khan life to eneka hoi jabo. Etu poisa bhanga nisna. Kiman poisa thakile bi kitia bi khushi nathakibo. Etu ase number 2. Number 3 te, mota manu khan kile sati nohoi jane? Tai logot poisa nai to. 100 te 90% manu to poisa nathaka nimite tai maiki naloi. Tai sati nokori to. Poisa thakile tai lobole ase to. Hoi, 10% te to jokhom pai, niju la maiki mori jai, nohole ama baba monjur nathaka para tai sati nokora ase. Hoile bi 100 te 90% mota khan para sati nokora to na, poisa nathaka nimite tai maiki naloi. Aro maiki khan to na, mota logot naja to na, tai logot poisa bishi thaka para, tai ekta advantage hoi na tai mota logot najai, etu bi janai di ase.